Хаумағығыз Һеҙ Тулпар каналында Баймақ районы һәм ҡалаһы яңылыҡтарын ҡарайһығыҙ. Студияла Ғәлинур Хәмитов һәм бөгөнгө сығарылышта. Һыуҙан ҡала уттан ҡалмай, районда янғын хәүефһеҙлеге иғтибар үҙәгендә. Хужалыҡтарҙа мал ҡышлатыу бара. Ҡара һөрөм бәләһе Иҫке Сибайҙа йәшәүсе яҡташтарыбыҙ да үҙ һаулығы өсөн борсола. Районда йыл уҡытыусыһы конкурсы старт алды. Мәғариф учрежденияларының спартакиадаһы башланды. Ә хәҙер ошо һәм башҡа хәбәрҙәр хаҡында ентекләберәк. Һыуҙан ҡала уттан ҡалмай, янғын хәүефһеҙлеге хаҡында әленән-әле иҫкәртеү булһа ла, йыл башынан районда 9 янғын осрағы теркәлде. Шуларҙың береһендә 4 һәм үткән аҙына булған янғында тағы ла бер кешенең ғүмере өҙөлдө. 2017 йылдан алып республикала янғын иҫкәртеүсе приборҙар һатыуға сығарылды. Әлеге көндә район бюджетынан 98 меңлек ошондай ҡорамалдар һатып алынған. Улар башлыса күмәк балалы ғаиләләргә, өлкән йәштәге ҡарауһыҙ кешеләргә, ауыр тормош шарттарында йәшәгән ғаиләләргә һәм 2017 йылдан тыуған йәш балалы ғаиләләргә бушлай таратыла. Был ҡорамалдарҙың хаҡы юғары түгел. Улар 280 һумдан 300 һумға тиклем барып баҫа. Үҙенең ғаиләһенең, йорт ҡураһының именлеген һаҡлайым тигән кеше өсөн был ҙур хаҡ түгел, ти белгестәр. Янғындарҙың сәбәбе кешеләрҙең шул пазар хәүефһеҙлеген үтәмәү арҡаһында. Шулыҡ тәмәке тартыу өйҙә, шулыҡ төҙөк булмаған электр приборҙарын ҡулланыу ауыл территорияһында. Печное мейесте дөрөҫ ҡулланмау, дөрөҫ яҡмау тигән ҡарауһыҙ ҡалдырыу, шулыҡ ваҡытта балаларҙы ҡарауһыҙ ҡалдырып сығып китеү. То есть әйтергә була, что сәбәп пазарҙарҙың, яңғындарҙың только кешеләрҙең үҙҙәрендә. Беҙҙең район территорияһында biz ауылдарды прикрывать итергә, пожарный частьлар, отдельный постлары бар, улар һәр ваҡыт әҙер тора, пожарларға реагировать итергә. Но шул уҡ ваҡытта профилактик эштәр алып барыла. Йылдың ниндәй миҙгеле ауыл хужалығы тармағы өсөн яуаплы осорҙарҙың береһе. Мал ҡышлатыу, һауым, етерлек аҙыҡ берәмеге ошо мәлгә хас мөһим мәсьәләләрҙең береһе. Районда байтаҡ ауыл хужалығы предприятиелары, крәҫтиән фермер хужалыҡтары эшләп килә. Шуларҙың бер нисәһендә беҙҙең хәбәрселәр мал ҡышлатыу барышын күҙәтте. Ленин исемендәге ауыл хужалығы кооперативы районда малсылыҡ тармағы менән шөғөлләнгән һәм был йүнәлештә район кимәлендә уңышлы эшләгән хужалыҡтарҙың береһе. Бөгөнгө көндә тулайым һауым буйынса беренселекте ҡулынан ысҡындырмай улар. Ғинуар айына алынған мәғлүмәттәр буйынса, йыл башынан 27,077 центнер тулайым һөт етештерелгән. Талдыҡ фермаһында быйылғы йылда мал ҡышлатыу һәйбәт бара. Хәҙерге көндә һәр фуражны һәйбәт 12 литр. Хәҙерге көндә 12 литр һөт һалабыҙ. Ашатыу буйынса әгәндә 25-30 килограмм сенат бирәбеҙ. 5 килограмм ярнапраж, бесән һаламды малдың күпәйттерҙе, шуны алалар инде. Бүгенге көндә беҙҙең хужалыҡта бөтәһе 1212 баш мал бар. Шуларҙың 670 башы һауын һыйыры. 2018 йылда беҙ фураждаға һәр һыйырҙан 5215 килограмм һөт һалабыҙ. Ошо һыйырҙарҙан 602 баш быҙау алдыҡ. Әле беҙ бына Талҡай фермаһында, бында тоже 442 баш мал бар. Бынан тыш ошо беҙҙең Сыңғыт фермаһы бар, 420 баш. Буранбай фермаһында 150 баш һауын һыйырҙар бар. Кооператив үҙенең ҡеүәтле малсылыҡ комплексы менән дан тота. Әйтергә кәрәк, ниндәй генә ауырлыҡтар килеп сыҡһа ла, предприятие мал ҡышлатыу миҙгелен һәр саҡ тейешле әҙерлек менән ҡаршы ала. Мал аҙбарҙары йылы, таҙа, һауынсылар, мал ҡараусылар өсөн айырым ял бүлмәһе туҡланыу ҡаралған. Шулай уҡ ферма ауылдан ситтә урынлашыу сәбәпле, һауынсыларҙы автобус алып йөрөй. Мал сатып алыу сезоны октябрҙың урталарында башланды. Шул октябрҙың 14-15-тәре малдарҙы йәйләүҙән алып ҡайтып ҡораларға ҡуйҙык. Мал аҙығына килгәндә быйыл ҡоралар арҡаһында наҡыҫыраҡ булды. Шулай булһа ла элекке йылдарҙан ҡалған запасты иҫәпкә алып, рәтләп, мал аҙығы ҡышҡылыҡҡа етерлек кимәлдә тупланды тип әйтергә була инде. Шулай уҡ 50 тонна патока һатып алдык. Жмых менән Ситәмскедән май һыу заводына ҡайтарҙык инде. Шулай итеп, малды имен-аман ҡышлатыу сараларын күрәбеҙ. Һауынсыларҙан Талҡай фермаһынан Байзигитова Фәнүзә, Сәғәдәтова Айгөл, Сыңғыдан Урысбаева Гөлсирә, Боромайдан Усманова Әминәләрҙе билдәләп китерә ала. Малсыларҙан Абдулғафур, Үзелмәев Данил, Абдурашев Дарис, Сирбаев Ришат, Алтынбаев Ахат, бөтә күңелдәрен һалып эшләйҙәр инде эшкә. Былтыр йылда бөтәһе 677 быҙау алынды. Был 100 һыйырға 95 быҙау тигән һүҙ инде.
Аягында нык басып тора Ленин кооперативы. Мал кышлату, һавымды төшермәү, һыйырҙарҙы быҙаулатыу уларҙа ойошҡан рәүештә алып барыла. Әлбиттә, бында кооператив эшсәндәренең һәр береһенең үҙ эшен ваҡытында башҡарыуы алдан күҙаллауы тора. Раушания Рахимова, Хәйҙәр Көмөшбаев, Яңылыҡтар, Баймаҡ районы. Сибайда ябылмаған карьердар бүлеп сығарған ҡара һөрөм, унан зарарланыу ихтималлығы, дөйөм хәүеф хаҡында бөгөн кем генә һөйләмәй. Ҡалала Башҡортостан башлығы вазифаһын ваҡытлыса башҡарыусы ла, хатта Ҡырым башлығы ла булып китте. Ләкин Сибайдан бер нисә саҡрым алыҫтараҡ ятҡан Иҫке Сибай ауылы халҡы был проблеманы ошоғаса күтәрмәне. Шуға ҡарамаҫтан ауылдың яңы биҫтәһе кешеләре ҡара һөрөмдән ауыл өсөн зарарлы булыуын билдәләй һәм саралар күрергә кәрәк тигән фекерҙә. Был хаҡта улар урындағы инцидент проектына ла һорау менән мөрәжәғәт итте. Ваҡиға урынында беҙҙең хәбәрселәр дә булды. Иҫке Сибай Баймаҡ районының ауыл биләмәһе булып һаналһа ла, ул Сибай янында урынлашҡан ауылдарҙың береһе. Һуңғы йылдарҙа ауыл бына ошондай яңы биҫтәләр иҫәбенә үҫә бара. Бына был микрорайон Сибай ҡалаһынан ни бары 2 саҡрым алыҫлыҡта урынлашҡан. Ауылдың ҡалаға яҡын урынлашыуы урындағыларҙың Сибайға йөрөп эшләү менән дә отошло. Ауылдың үҫеүе лә ошо факторҙарға бәйле. Кеше Иҫке Сибайҙа күпләп йорттар һала. Бөгөн ҡайһы бер биҫтәләр Сибайҙың осона етеп бара тиһәк тә хата булмаҫ. Ләкин карьер бүлеп сығарған насар еҫ һуңғы 2 көндә яңы микрорайон халҡын да борсолорға мәжбүр итте. Ел ауыл яғына иҫһә, уны асыҡ тойомларға була ти урындағылар. Еҫ кисә бөгөн юҡ булай, но ялғыны бик көслө булды булай. Ялгына бик көслө булды, тоналып торманы. Аптырап мен скорой саҡырттым, скорой келде мине. Берәй сирмәнә фалана. Мин асма менән ауырайым мен. Скоройларға рәхмәт инде, ваҡытында шылтыраттан хаттанға, хат төндә, көндөҙ дә килеп итәләр. Уларға ҙур рәхмәт. Ну, былай һиҙелә инде бит. Былай ел ошо яҡтан булһа килә. Бына кисә бөгөн ел ошолай, юҡ былай бөгөн. Ялгына ныҡ көслө булды. Әлеге көндә Сибайҙа экологик контроль лабораторияһы эшләй. Унда 3 белгес эколог һәм йәмәғәтселәрҙән торған комиссия ҡалала 1 ай дауамында тикшереүҙәр алып барасаҡ. Ял көндәрендә ошо лаборатория Иҫке Сибай ауылы биләмәһенең саҡырыуы буйынса яңы биҫтәләргә килеп тикшереүҙәр үткәрҙе. Еҫтәр булды сынапта. Шуан Сибай ҡалаһында активированный уголь бирәләр, маска бирәләр, беҙҙә нишәп юк ул тип һорау ҡуйҙылар. Беҙҙә мен больницаны һорағайым, ни өсөн юк? Улар әйтә, беҙҙең норма не превышает. Лабораторияның хеҙмәткәрҙәре менән ошо урам буйында йөрөнөк, Аҡмулла урамында булдык. Улар үлсәп ҡараны, уның нормаһы 0,033 сотый тип аталар. 0,033 сотых нәмәки. Аның нормаһы 0,50. Үҙҙәренең әйтеү буйынса шулай. Беҙ ул нормаға барып етмәгәнбеҙ. Һуңғы йылдарҙа власть даирәләре менән бәйләнеш булдырыу, барлык проблемаларҙы асыҡ хәл итеү өсөн инцидент проекты уңышлы эшләп килә. Ошо һорауҙарҙы урындағылар инцидентҡа ышанып тапшыра һәм власть структуралары уларҙы хәл итергә тырыша. Кешеләрҙең мөрәжәғәт итеүе арҡаһында Иҫке Сибай ауылындағы экологик хәл дөйөм күҙәтеү аҫтына алынды. Гөлнур Ишбулатова, Хәйҙәр Көмөшбаев, Яңылыҡтар, Баймаҡ районы. Баймаҡта Берҙәм Рәсәй фирҡаһы үҙенең төбәк ултырышын үткәрҙе. Унда 2018 йылға йомҡаҡ яһалып, ағымдағы йылға эш планы ҡабул ителде. Шулай уҡ партияның әүҙем ағзаларын билдәләнеләр. Тулыраҡ киләһе яҙмала. Билдәле булыуынса, Берҙәм Рәсәй фирҡаһы ил масштабында ғына түгел, район һәм республика кимәлендә бик күп аныҡ проекттар алып бара. Уҙған 2018 йылда улар тарафынан ҡала һәм район биләмәләрендә аныҡ эштәр, балалар спорты, ҡала мөхите кеүек проекттар тормошҡа ашырылды. Берҙәм Рәсәй партияның Баймаҡ төбәк бүлексәһе үҙенең сираттағы отчет конференцияһын үткәрә. 1 йыл беҙҙең эшләгәнгә үтеп китте. Беҙҙең һөйләшәге һүҙҙәр күп, эшләнгән эштәр байтаҡ. Президент һайлауҙары үтте, ҡоролтайға һайлауҙар үтте, партия сафтарын барлау үтте. Шулай уҡ беҙҙең алдағы бурыстар да бар. Шуға күрә беҙ бөгөн йыйылып, үткән эштәргә анализ яһап, киләһе бурыстарҙы аныҡлап, артабан эшләргә тигән уй менән йыйылды. Бөтәһе 2 делегат килде һәм алар был эштә актив ҡатнашасаҡтар. Ауыл биләмәләрендә лә Берҙәм Рәсәй фирҡаһы ағзалары халыҡ менән әүҙем эшләй. Һайлау алды кампанияларын ойошҡан башҡарыла. Шулай уҡ ауыл биләмәләрендә башланғыстарҙы яҡлау программаларында ҡатнашып, улар тарафынан бик күп эштәр алып барыла. Ярат ауыл биләмәһендә Берҙәм Рәсәй партия беренсел ойошмаһы Берҙәм Рәсәй партияһының эштәрен әүҙем алып бара һәм дә булған эштәрҙә иң беренсе партияның ағзалары
алдан эш башлайлар һәм үзенең артынан халыкта ияртәләр. Эштәр бик күп эшләнде 17 елда һәм шуларның берничәсен санап китергә кирәк дип уйлыйм. Акциялар, агас ултырту акцияларында алдын катнаштык бит инде һәм дә төрле спорт ярышлары сараларында Бердәм Рәсәй партия агзалары һаулык көнен үткәрүдә әүдем катнаштылар. Фирка ултырышында кешеләр менән, шулай ук социаль селтәрдәрдә әүдем эшләгән агзаларга мактау кагыды, бүләктәр тапшырылды. Шулай ук яңа агымдагы елга эш планы кабул ителеп, баш калабыт Өфлә үтәсәк Бердәм Рәсәйнең конференциясына делегат һайланды. Ел башынан традицион үзгәрештер пенсия фондына ла кагылды. Хаклы ялда булган гражданнарга 2019 елның 1 гыйнварыннан пенсия күләме 7% артты. Шулай ук колхоз, совхозларга эшләп, эш стажы 30 елдан да кәм булмаган кешеләргә лә пенсия күләме арттырылды. Ошо хакта тулырак Башкортстан буенча пенсия фонды идаралыгының Баймак районы бүлекчәсе җитәкчесе Кәрим Баязитов интервьюһында. 2019 елның 1 гыйнварыннан традициягә яраштырылучы пенсионный фонд эшләмәгән пенсионерларның пенсиясын арттырды. Быел арттыру 7,5% тәшкил итә һәм был өстәп түләү инде бөтен пенсионерларга бер эш түгел, индивидуаль дип әйтәйек инде, һәр берсенең күпме пенсия ала, шуны карап арттыру да төрле суммалар тәшкил итә. Индивидуаль һәр берсе өчен аерым инде. Яңа федераль закон, үсүдә иленсе федераль закон үлгесенә инде һәм эшләй башлады инде бага ярашлы. Без авыл хуҗалыгында 30 ел эшләгән һәм бүгенге көндә эшләмәгән һәм авыл җирендә яшәгән пенсионерларга өстәмә түләүләр түләй башлаган районнан башлап. Бүгенге көндә был пенсионерларның саны 1000-гә якын, әмма ләкин бөтен пенсионерларда был өстәп түләүләргә дәгъва итә алмай, ни өчен дигәндә был өстәп түләүләр өчен Рәсәй хөкүмәтенең постановлениеһы бар, һәм был постановлениедә инде авыл хуҗалыгында эшләгән профессиялар, шулай ук должностьлар дип әйтәйек инде, ошо постановление менән ныгытылган һәм кемнәр именно ошо эштәрдә эшләгән, ошо профессияларда эшләгән, ошо должностьларда эшләгән дип әйтәйек инде 30 елдан кем булмаһа уларның эшләгәне, улар ошо эшкә дәгъва ошо өстәп түләүләргә дәгъва итәләр. Мәсәлән, был авыл хуҗалыгында эшләгән өчен өстәп түләүләрне алуга дәгъва итүчеләр, улар колхозларда, совхозларда эшләгәннәр, был инде безнең бөтә эшләгән стажы 1992 елга тиклемгә тотышлары менән алына һәм шулай ук җир эшендә эшләгәннәр, мал менән эш иткәннәр, бында инде инеп китә колхозчылар, тракторист, комбайнерлар, дояркалар һәм мал караган эшчеләр дә инеп китә инде. Бана ошолар, әгәр дә үзенең ошо эштә эшләгән стаждары 30 елдан кем булмаһа, ошо өстәп түләүләргә улар дәгъва итә. Был өстәп түләүләрне без 1 гыйнвардан түләй башладык һәм әлеге көндә лә без пенсионерларны кабул итәбез. Әгәр дә өстәп тикшерергә, стажны тикшертергә шулай ук һәм дә каратырга теләүчеләр булса, без уларны көн һайын кабул итәбез һәм уларны көтеп калабыз. Азна башында Баймак калаһының 1 мәктәбендә ел укытучысы һөнәри осталык конкурсы башланды. Онда район мәктәпләрендә еңүче булган 17 укытучысы 9 предмет буенча үз көсен һынаясак. Укытучысы, һин белемле, бөек, акыллы, талантлы, зур кудрәткә ия. Балаларга яңа юлдар йөрдә ярыйсы. Дәрес бирү менән сикләнмәсә, яшь бавынды фән тавына әйдәп, куркыл белмәй алга барысы. Конкурс безнең 21 бават һинең кулда укытучы темаһына эссе ядуу менән башланды. Ошо ук турда интернет-ресурслар конкурсына ла йомгак яһалды. Алдагы көндә педагогтар асык һәм осталык дәресләре күрһәтәсәк, проектларын яклаясак. Быел безнең конкурста 18 укытучы катнаша. Улар бөтәһе лә мәктәп кимәлендәге еңүчеләр. Бөтәһе 9 предмет буенча барасы. Безнең бу конкурс республика конкурсының положениеһына яраклаштырылып эшләнде. Шулай ук безнең быел куанычлы вакыйга безнең жюри агзалары составында буласак. Мәгарифте үстерү институтының өлкән укытучысы Шафигуллина Рәмилә Рафиковна катнашасак һәм безнең былтыргы төбәк ара башкорт теле укытучылары конкурсының лауреаты Нигъматуллина Лиза Ураловна
катнашуы көтелә. 25 гыйнварда иң яхшы һөҙөмтәләр күрһәткән талантлы, ижади ҡарашлы педагогтар ҡатнашлығында мәғариф сәйәсмәндәренең түңәрәк өҫтәле үтәсәк. Конкурстың йомғаҡлау тантанаһында районыбыҙ намыҫын баш ҡалабыҙ Өфөлә яҡлаясаҡ еңеүселәр һәм лауреаттар билдәләнәсәк. Айгөл Иҙелбаева, Рим Янтурин, яңылыҡтар. Йылдағыса баш ҡалабыҙ Өфөлә башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса төбәк-ара олимпиада үтте. Былтыр Баймаҡ районынан ҡатнашҡан 8 уҡыусының 5-һе еңеүсе булһа, быйыл 12 уҡыусының 11-е еңеү менән ҡайтты. Шулай уҡ рус теле буйынса төбәк-ара олимпиадала 4-нсе лицей уҡыусыһы Нәркәс Мырҙабаева призер булды. Ошо көндәрҙә лицейҙа призлы урындар яулаған мәктәп уҡыусылары һәм уларҙың педагогтарын тәбрикләү тантанаһында беҙҙең ижади төркөм дә ҡатнашты. Башҡорт, инглиз, рус телдәре буйынса район олимпиадаларында йыл һайын әүҙем ҡатнашҡан Ҡолсора мәктәбенең 11-нсе класс уҡыусыһы Нәфисә Мостафинаның был төбәк-ара этаптағы тәүге еңеүе. Уҡытыусыһы Илшат Мөхәмәтшин менән эҙмә-эҙлекле әҙерләнеү һөҙөмтәһендә ул 1-нсе урынға лайыҡ булған. Тырыш, әүҙем ҡыҙыҡай олимпиадаларынан тыш шулай уҡ шиғыр, инша конкурстарында, Урал батыр эпосын яттан һөйләүселәр бәйгеһендә байтаҡ уңыштарға ирешкән. Бындай мәртәбәле республика кимәлендә үткән олимпиадала ҡатнашыуым тәүге тапҡыр булды һәм еңеүгә өлгәшеүемә сикһеҙ шатмын. Мин үҙемә бик күп дуҫтар таптым. Улар да теле, иле өсөн янып торалар. Шулай уҡ был олимпиадала барғанда беҙ Өфөнөң матур, хозур тәбиғәтен күрҙек. Өфө буйлап сәйәхәт иттек. Мин үҙемдең сикһеҙ рәхмәтемде был олимпиадаға әҙерләгән Мөхәмәтшин Илшат Салауат улына еткергем килә. Ул мине көндә ҡышҡы һыуыҡтарға ҡарамай, каникулдарға ҡарамай көндә әҙерләндек һәм шулай итеп еңеп ҡайттык. Быйылғы йылда беҙҙең 12 уҡыусыбыҙ башҡорт теле һәм әҙәбиәтенән төбәк-ара олимпиадала ҡатнашып ҡайттылар һәм әйтергә кәрәк, был олимпиадаларда беҙҙең йылдан-йыл һөҙөмтәлерәк ҡатнашалар. Былтырғы йылда әгәр дә 5 уҡыусыбыҙ был олимпиадала еңеүсе һәм призер булһа, ә быйылғы йылда 12 уҡыусының 11-е шундай юғары кимәлгә күтәрә алдылар. Әлбиттә, бында ул системалы эш дип ҡарарға кәрәк. Беҙҙең йылдан-йыл олимпиадаларда ҡатнашыусыларҙың һәм еңеүселәрҙең һаны артҡандан артып бара, һәм былтырғы йылда беҙҙең ошо дөйөм алғанда олимпиадаларда 19 уҡыусыбыҙ еңеүсе һәм призер булған ине. Ә быйылғы йылда бер генә предмет буйынса әле 11 булды. Ә башҡа предметтарҙан да беҙ өмөт итәбеҙ инде шулай юғары уңыштарға өлгәшербеҙ дип. Былтыр Түбә мәктәбе уҡыусыһы Маргарита Александрова башҡорт телен дәүләт теле булараҡ өйрәнеү номинацияһында 1-нсе урынға лайыҡ булып, барыһын да хайран ҡалдырғайны. Быйыл да тырыш ҡыҙыҡай ошо бейеклекте тағы бер тапҡыр яулап, үҙенең маҡсатлы булыуын раҫланы. Быйыл уға бер туған ҡустыһы Рафаэль Александров та ҡушылды. Улар икеһе лә Түбә мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы Дилә Исхаҡованың уҡыусылары. Быйыл апайым олимпиадала еңеп ҡайтты. Шуға ла минең дә еңеп ҡайтҡым килде. Шуға мин уҡытыусым менән тырыша әҙерләнеп олимпиадала еңеп ҡайттым. Беҙҙең уҡытыусыбыҙға беҙҙе әҙерләгән өсөн ҙур рәхмәтлемен. Сөнки уның эше иң ауыры беҙҙе дөрөҫ итеп әҙерләү, беҙгә ышаныс биреү, еңеү алып ҡайтыу өсөн. Ул ҙур эш. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса район кимәлендә уҙғарылған олимпиадала еңеүсе булараҡ мин төбәк-ара олимпиадала ҡатнаштым. Быйыл мин тәүге тапҡыр ҡатнаштым. Иң башта минең ошо олимпиадаға әҙерләгән уҡытыусыма Сәйетҡолова Гөлдәр Һиҙиәт ҡыҙына бер рәхмәтемде белдергем килә. Беҙ уның менән ныҡлап әҙерләндек. Олимпиада миңә әлбиттә оҡшаны. Уҡыусыларыбыҙҙың йылдан-йыл төбәк-ара этапта күберәк һәм сифатлыраҡ һөҙөмтә күрһәтеүе ҡыуаныслы. Бындай олимпиадалар балаларға белем кимәлен баһалау ғына түгел, төрлө сараларда ҡатнашыу, тиҫтерҙәре менән осрашыу, тәжрибә туплау мөмкинлеге лә бирә. Айгөл Иҙелбаева, Рим Янтурин, яңылыҡтар. Сәләмәт тәндә сәләмәт рух. Ҡаланың Баһадир физкультура һауыҡтырыу комплексында йылдың 23-нсе спартакиадаһының 4-нсе этабы бара. Ошо көндәрҙә ҡаланың мәктәп, уҡыу йорттары учреждениялары командалары йөҙөү буйынса ярышты. Район спартакиадаһы күптән традицияға ингән, йылда ойошҡан рәүештә үтә. Бик күп хеҙмәт учреждениялары бер-береһе менән спорт төрҙәре буйынса көс һынаша. Был бергә хеҙмәт иткән кешеләрҙе үҙ-ара бәйләй, көс, дәрт өҫтәй, йәш кадрҙарҙың һәләттәрен күрһәтә. Йыл һайын традицияға ингән ул йәштәрҙе
спорт хәяле бетерелсен, шулай ук өлкән яшьтәгеләрдә дә. Бу спартакиада бөтәһе 10 спорт төреннән тора. Монда инде волейбол, футбол, баскетбол, йөзү, өстәл теннисы, шашка кебек спорт төрләре ингәнде. Бүгенге ул укучылар арасында Йөзү бассейнында каланың мәктәп һәм уку йортлары учрежденияләре осрашты. Һәр командала 60 кеше ярышты. Ир-егетләр 50 метр аралыкка, катын-кызлар 25 метрга йөзде. Спорт яшькә карамай. Яшьтәр менән берлектә өлкән буын кешеләр бер тигез катнашты. 70 яшьлек кеше бу һәмдә пенсионер сахырлар командага мин килдем инде ярдәм итәргә үзенең командасын. Яшьтәргә кәңәш итәм. Баймакта шул тиклем һәйбәт бассейн бар. Йөрергә кирәк, шөгыльләнергә кирәк, халыкты хакларга кирәк. Йөзү буенча үткән ярышта Урал Аръягы агросәнәгать колледжы командаһы 1-нче, каланың 2-нче мәктәбе 2-нче, 4-нче мәктәбе 3-нче урынды бүлеште. Спартакиаданың киләһе өлеше волейбол буенча ярыштар көтелә. Раушания Рәхимова, Хайдар Көмешбаев, яңалыктар. Православтардан Керәшен байрамында барыһы ла яңы уелган мәкелә ботлыгы үтеште. Был үзенә күрә сараның бер ритуалы булһа ла, хәзер байрамдарның барыһы ла уртакка әйләнде. Без күп милләтле төбәктә яшәйбез һәм бер-беребезнең традицияларын күзәтеп барабыз. Ботлы һыу коюну, кыш көне һыу инү ул Иванов системаһы буенча шөгыльләнгән айрым кешеләр арасында киң таралган процедура. Уны һаулык өчен файдалы булуы билдәле, тик был традицияларда мөгаен дә әзерлекле кешеләр өчен файдаһы күбрәктер. Мен коямын постоянно. Кыш буе, яй буе. Бирәм. Беренче тапкыр килдем. Evet. Аллаға шүкір. 5-й год подряд приезжаю сюда для того, чтобы окунуться. На весь год позитив, на весь год здоровье, заряжаешься. Экстрим небольшой. Для здоровья полезно. Мен өзімді өмірімде бұл 5-ші тапқырдыр. Былтыр ғана түш алмай қалдым, ауырып қана. Ошоның менән безнең бүгенге сыгырылыш тамам. Уны әзерләүче иҗади төркем исеменнән һезгә яхшы эш атнаһы теләйм. Безне шулай ук бәйләнештә селтәрендә һәм Инстаграмда карарга онытмагыз. Һау булыгыз.